Ngiyalibingelela namhlanje ngegama eliphezulu, igama likaJesu Kristu, uNkulunkulu wethu, umhlengi wethu. Siyathandaza namhlanje, sifuna ukuthandaza siqhubeka sithandazela ilizwe lethu leZimbabwe. Sizahlala kuGenesis chapter 1 siye kuverse 2. IBhayibhili lithi umhlaba wawungelasimo njalo ungelalutho. Ubumnyama babengame phezulu kolwandle njalo umoya kaNkulunkulu wayehambahamba phezu kwamanzi. Sifuna ukuthandaza namhlanje ekuseni ukuthi Thixo abone ilizwe lethu leZimbabwe. Ilizwe lethu leZimbabwe ufana lomhlaba ongelasimo. Isimo esikhona yisiso esisifisayo, sifisa isimo sikaNkulunkulu, sifisa isimo samazulu, isimo sezulwini. IBhayibhili lithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Sifuna iZimbabwe esezulwini, sifuna isimo sezulwini sibe lapha eZimbabwe. Asithandazenini bazalwane. Nkosi Jesu, uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu wothando, wena wasithandayo, wasidala, wasiletha ukuthi sihlale kuleli lizwe leZimbabwe. Namhlanje ekuseni siyaletha ilizwe lethu, sithi Nkulunkulu, iZimbabwe kayilasimo. IZimbabwe Nkosi yamakhosi ayilalutho, ubunyama bubambile. Kodwa wena Nkulunkulu okhona ekuqaleni, okhona kuqala konke, sithi lamhlanje ekuseni ngegama likaJesu eliphezulu sinxusa wena moya kaNkulunkulu, sinxusa wena Nkulunkulu omuhle, umdali wezulu lomhlaba, ukuthi uke uhambe hambe lapha eZimbabwe, umoya wakho uvunguze phezu kweZimbabwe, kube lokunyikinyeka, kube lokwehlukana komnyama lokukhanya, kube lokwehlukana Nkosi yami kobunyama eZimbabwe, ubunyama busuke elizweni lethu ngegama likaJesu. Ubunyama buletha izinto ezingakhanyiyo, izinto ezingaphutshiyo, izinto ezingaphethe ezingaqedakaliyo Nkosi yamakhosi. Sithi lamhlanje ekuseni ngegama likaJesu akube lokukhanya, kube lokwehlukana kobunyama lokukhanya. Ubunyama Nkosi yami, iBhayibhili lithi buyabaleka nxa ukukhanya sekufikile. Sithi lamhlanje ekuseni umoya kaNkulunkulu awuyenze i-divine separation, iZimbabwe ibe lilizwe elokukhanya, iZimbabwe ibe lilizwe elesimo, isimo sezulwini, isimo esadalwa nguJesu Kristu esifela esiphambanweni. Sithi lamhlanje ekuseni ngegama likaJesu, iZimbabwe kayithathe isimo samazulu, isimo esavela sabhalwa kudala uNkulunkulu edala izulu lomhlaba, wakhuluma ukuthi iZimbabwe izaba lilizwe elinjani. Nkulunkulu wami, siyabonga ukuthi iZimbabwe lamhlanje uletha ukukhanya, uletha Nkosi yami isimo sakho, uletha Nkulunkulu wami umoya wakho oyingcwele, umoya kaBaba, umoya kaNkulunkulu, ube yiwe obusayo, ubuse phezu kwamanzi, ubuse Nkosi yamakhosi emhlabeni lasezulwini ngegama likaJesu. Elwandle Nkulunkulu wami sithi akube lokukhanya, akube lokukhanya, kube lokwehlukana Nkosi yami kobunyama lokukhanya, kube lokuhlukana kukaNkulunkulu lamandla obunyama ngegama likaJesu. Namhlanje ekuseni Nkosi yamakhosi sithi faka Nkosi yami ukwehlukanisa, ukwehlukaniseka kwezinto eZimbabwe, kukhanye ukuthi kwaNkulunkulu yikuphi, kukhanye Nkosi yami ukuthi siyangaphi ngegama likaJesu. Baba, siyabamba wonke amandla obumnyama ngegama likaJesu, asoze ahamba hambe elizweni lethu. Ohamba hamba elizweni leZimbabwe nguJesu Kristu, ohamba hamba elizweni leZimbabwe ngumoya kaNkulunkulu ngegama likaJesu. Namhlanje ekuseni siyabonga ukuthi yonke indawo umoya kaNkulunkulu uyabusa, uyabusa kuwo wonke ama-provinces, uyabusa lalapha Nkosi yami abahlangana khona abakhulumayo, uNkulunkulu uyabusa ngegama likaJesu. Akula ndawo ongabusi khona, ubuse ekuseni, ubuse emini, ubusa ntambama, ubuse ekukhanyeni, ubuse njalo lasemnyameni, uyabusa lapho abahlangana khona emnyameni. Lapho umuntu ekhuluma ilizwe leZimbabwe, ekhuluma ibizo lelizwe leZimbabwe, Nkulunkulu kumbe ukhulume ekukhanyeni, kumbe uletha ukukhanya, kumbe uletha ubunyama, Nkulunkulu wena nguwe omaziyo. Nkulunkulu Nkosi yamakhosi, letha ukukhanya, bhidliza konke. Okungabe uSatane ekucabanga ngelizwe lethu leZimbabwe, kube nguwe wedwa obusayo ngegama likaJesu. Baba, sithembele kuwe ngoba wena nguwe uSimakade, nguwe owawukhona singakabi khona thina, Nkosi yami, wawukhona. Njalo Nkulunkulu ukhona, uyabusa, busa elizweni lethu. Busa Nkosi yami, ube nguNkulunkulu esimbonayo ngamehlo. Siyakwazi ukuthi ukhona, kodwa zibonakalise ukuthi amandla omnyama ebekwazi ukuthi kabusi kuleli lizwe, kube lokukhanya okwaziwayo okukhanyayo ukuthi kuvela kuJesu Kristu onguye ukukhanya. Siyabonga Nkosi yami ukuthi uyasithanda njalo uyalithanda leli lizwe. Busa eZimbabwe, letha Nkosi yami isimo sasezulwini eZimbabwe, letha Nkosi yami ubukhosi basezulwini eZimbabwe. Siyabonga Nkulunkulu wami ukuthi uyasizwa uma sithandaza ngegama elingcwele, igama likaJesu Kristu iNkosi yethu. Amen.